Shala o di bona. Na ke boletše ka re mo ke lefaseng le ge go fasagane re phela ga teng. Ke boletše ka re ka le lengwe ke tlo sepela o ka sehlo sa mpona, ge le fihlile lehu ke tlo sepela ka go šia o sa le leseanyana. Shala o di bona. Shala o di bona, ke tlatsame ke di bona ka gore go mpha lerato le hlompho a sanka wa kgona. Le mo ke ya go robala gona ke nyake o tle go mpona, ke tla ipona. Shala o di bona. O ke moya wa ka wa mafelelo, ke a tshepa o mpona la mafelelo, ke a tseba o tlo robega pelo, mara ke bona o ka re go wene ke morwalo. Shala o di bona, nna bjaka o fihlile mafelelong bophelo. O seke wa šala o botša batho gore be o nrata ka gore o paletše ke go mpotša ke sa phela. Saka le wene setswalle le kgono se a fela, lesego le la ebe gore le sega mmogo le kgono le a fela. Modimo gale a nkadimile le kgono tšea seo e lego sa gagwe, ke a o kwa mmele o a omelela. Modimo o tšea moya wa gagwe ka tsela ye, moya o tšwile nameng o kitima nageng, le ge dikeledi ke tla marameng wa ka mmele o theogela ka moleteng, ke ya go dula mabitleng. O ka se hlwe o sa mpona mo tseleng. Shala o di bona.